Mungchying Party Komiti amyu shayi ni kaw na woi awn ai hte magam dap makan dap hkana magam gun amyu shayi ni hpe Captain Chywi Ta Hpaji hpe February 26 ya shani Mungchying Party Komiti rung kaw sharin ya ai lam nga ai. Magam dap makan dap hkana amyu shayi ni hpe ya na zawn Ta Hpaji sharin ya ai lam gaw, magam gun amyu shayi ni chye ging chye mai ai kanbau magam bungli hte Ta Hpaji ni hpe sharin hkam la lu na matu yaw shada nna galaw ai re nga nna, Mungchying Party Komiti amyu shayi ningbaw Sara Num Hpakawn Htoi Ja ya na zawn tsun ai. Ndai magam gun amyu shayi ni chye ging chye mai ai kanbau bungli hte Ta Hpaji ni hpe sharin la lu na matu nga na yaw shada lam, nambat 6 kaw rawng ai, de a kata kaw na, ndai yaw shada lama npu kaw anhte galaw sa wa lam re ai. Captain Chywi Ta Hpaji sharin ai hta, hkamja dap, sutgan dap, shiga magam dap, hpaji dap, namaling gawn hkang magam dap, mungchying up hkang magam dap, sumsa magam dap ni hkana amyu shayi gawng malai marai 2 hpra saw shaga nna sharin ya ai re. Gawng malai hku na sharin hkam la ngut sai amyu shayi ni kawn mung, tinang magam dap makan dap kata na amyu shayi magam gun ni hpe bai sharin ya na matu re. Mungchying Party Komiti amyu shayi ni kaw na magam dap makan dap hkana amyu shayi ni hpe Ta Hpaji sharin ya ai lam hta, ndai Captain Chywi Ta Hpaji hpe sharin ya ai sha n-ga, amyu shayi ni kanbau magam bungli a matu chye ging chye mai ai hpaji ni hpe mung matut nna sharin ya na matu hkyen lajang nga dingyang re lam, Mungchying Party Komiti amyu shayi ni tsun ai kaw na chye lu ai.